No niin, no rempana viulua napas käste. No pane sisse ilusti. No? Nyt teis su kort? Aa, teinäkään. Aita teis sut kaa nyt. Ei teis su vaan pisää. Tästä tätä. Teis su nuppu kaa. Nuppu. Jaa, saatiski nüüd ära, jah. Aga kuna saab selle kätte jõuluvana? Jõulude ajal 24. Saatiski ära! Mis asi, seal on võrk või? No lase. No tule, tule. Tule nüüd. Tule. Ma ei tea, mis siin sees on. Mingid õled võib-olla. Aga kus paperit saab? Siin ei ole paperit või? Siin on postkaardid, näe. Sa saad kirjutada. Kirjuta. Istu. Ma ei tea, ta teeb seda.